Kei hi kamin Thangjaho Lhungdim kahin, tuni hiche lai Tui le Lun Inpi te in a hi, houdan thenga kichenna kin gon, Gollhang Jangkhogin, insunga atahpen pa a kona um ding ahin, tua hi insung mite a kona insung maicham inei diu ahin, ana veu hite. Phat le nikho hung chal in, igel phat le ngaito phat le hiche insunga, Jangkhogin chungchanga, tuni nikho phatah, nikho hoitah, Pathen in eipeh uva, marriage ring program te ho gong thei a i um jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi, jol a hon langa kimangcha ding ahi jeh a chu insung maichamna, semu te ta kan kou khom na hi. Tute chate ho jouse. Thangboi, nang ipi ham nasei ding? Phat chomcha mang tang a nang. Pathen in itaona te ho asangin, tuni in, i u pau insunga, hitabanga, ama kin a sathei a hinkho phat pha gu le dai kai jongle hitabanga phat pha imu thei jal uvin phat masan Pathen thangvahna ipeh uve. Tujingkah chun kagel a hile, phat kipat masang hin ipi ipi hile, hitabanga Pathen in loupi tah eipeh u hi, insung maicham khat beh hi, insung ten, kipat masang hin kibol hen lang Pathen a kilhan lou le ti hi, kahin geldoh in jeh a chu, kakitho tho a hi jingkah matah hi, kapi koma kasei le an nop in, hia chu, ibol u ahin, phat sot jong nabol ding chu chu, kahin ngaichat jeh a kahin sei ahin, hijeh chun, taona. Ima jouse hi Bible in jong asei in, natoh nathamna ima jouse a, lampiu, Pakai a lhunglut in, chutile natoh bou lolhing ding ahi ti hi banga jong ibol u ahi ti hi phat chomcha sei thei jongle, kahin sei hintin, bonchan tah, taona mangkhom u tin, hijeh chun tunia i program te ho hi phatah a alolhin a, eiho dei bang hilou a, Pathen lungdei lam banga imanchah theina diuvin taona, mangkhom u tin, hitin chun, kilhan u te ti chu kahin sei nom e, kei sei chu chan chu ta e. An kha pen pen chu maicham lhan doh nang Thangboi nang hung pangin lang na. Tang chi tau tren na. Tong na hepa, tu phat tan heng ka thum na ho hi Pakai. Hiche leiya mangthang louva, na van na lal tah na khut theng gim namtui a eisanpeh diu ka Pakai u deitah Jesu Christa na min theng a kong tao. Ka hinnau le ka damnau hing jing ka Pa thengtah Pathen, Pa nangman ka lennau leiset hi, boina hahsatna lungdon tia-na um jing jongle tuni nikho a hi sunga insung miten hitabanga na angsunga maicham te ho hin luidoh thei a, chule ka upa hitabanga kingei jinei na dinga na maicham te ho luidoh thei a hinkho phat pha neipeh jal uvin ka kipah uvin, seijou na min loupi kahin thangvah ahi. Tuni hi phat, na angsunga dei ngai kahin thum uvin hepa. Mihem kahiuvin deival jeh a seikhel, seival, seilhing, na lungdei banga ka thum kha te ho lenggam danga dinga kalson bena phattheina lhagao a ka hatna hung hi a, chule maicham hung kiluidoh te ho jong ka pu Abraham, Isaac Pathen, kimnau tu na sanpeh banga tunia hiche maicham hi tuni nikho a kin kahin man na diuva nangma loupi kiphondohna hithei dinga nangman hin sutheng a hin sanpeh ding tin nangman kong tao hi. Mihem na seikhel seival ka nei kha te ho, lungdei banga ka hung ka, ka ti pu ke tin. Chonse kom lai tah bai hat do, hat chung nung pen, Pakai Jesu Christa min a kong tao. Amen. Amen. Pastor, Pastor. Tuni date 13 June kum 2021, Pathen nikho a hi kin gon um ding ahin, chulai a insunga bete, tute, insung mite ho hi koi chu koi ham ti hi ana veu hite. Tuhin hiche lai a hin, ana pan u hitin, hepa Ngulkhosei ahin, ama hi Haika Vangkho a kon ahin, ama hi insung mi ahi e. Chuteng le abana hi Pa Thongmang Khongsai ahin, hiche lai Tuilelon Vangkho houbung a dinga, tu le tu a dinga head deacon eipohpeh u ahi e. Chulai a hin tuhin bepa ahin, aboi lheh jengin Pa Ngamlet Chahnoujang inpipu ahin, ama hin hiche kin tu chung kin gona dinga hi bepa ahi e. Chuteng le chulai a hi Nu Lun Neikholam ahin, tu chung kin nei ding pa Golhang Jangkhogin a dinga anu ahin, ama hi Tuilelon haosapi jong ahi e. Chuteng le abana hi Pa Thangkhohen Lhungdim, tu chung kin nei ding pa Golhang Jangkhogin a dinga apa ahin, ama hi Tuilelon inpipu ahi e. Hiche lai a hin Pu Lunjatong ahin, ama hi hiche lai insunga kin neite dinga aninu jipa ahin, ama hi Haika Vangkho a kon ahi e. Tua hi hiche lai a ina phondoh diu hi hile, Nu Lun Neikhovah ahin, ama hi Haika a dinga, Haika inpinun aga pangin, hiche lai insunga dinga atahpen insunga mi unu ahi. Golhang melhoi tah khat toh kadingin, ama hi hile Golhang Jangkhotinlen, tunia kin nei ding pa dinga anao, ama noiya chat pa ahi. Amin hi Golhang Jangkhotinlen ahi. Ama hi Golhang Ngaminsang ahin, tuni kin nei ding pa Golhang Jangkhogin a dinga anao athum channa pa ahi. Athumna kahi. Tuhin chulanga tute ho, eiho na kisaboi ho ana phongdoh hitin. Hiche lai a hile Pa Helkhosat Haika Vangkho a kona ahin, aninu, atahpen nu chapa ahin, ama hi tute ahi e. Abanin, nu nang namin chu, abanin chulai a hin Nu Ningkholam, Chahnoujang haosapi ahin, ama hi tuni nikho hiche kin gona dinga benu ahi e. Abanin lai a hi Pa Khaisei, Haika haosapu ahin, ama hi hiche lai insunga kona chanu atahpen pa, atahpen nu jipa ahi e. Pan na veu hitin, hiche lai a hin Pa Paolensang, Sajik Tampang a kona ahin, ama hi tute ho lah a khat ahi e. Tun chulanga nute pate ho hi phondohna nanei u hitin. Hiche lai a hile Nu Nuvam Tuilelon Vangkho a kona ahin, insung mi ahi e. Abana hi Nu Lun Nemchin ahin, Tuilelon Vangkho a kona ahin, ama hi jong insung mi ahi e. Abana hi Pa Hemkhosei Lhungdim ahin, Tuilelon Vangkho a kona ahin, ama jong hi insung mi lah a khat ahi. Tuhin chulai a hin Pa Paogunthang ahin, ama hi hiche lai kin nei ding pa dinga anao alhum pen ahin, tunia dinga hiche lai kin neite a dinga insung mi ahi ti chu kahin phondoh ahi. Incha kasei bang chun, kipana nikho hin. Tunia hi ken kasei nom chu, incha kasei bang chu, chunglang vachate, vaphol, vahai ten jong gamla tah mo la uvin hi. Sema cheng ten mala la, mala cheng ten, ta chu sema la. Thupi ahi. Atu tile, tuna ke insung mi ten jong mo hi loupi tah alau hi. Hijeh chun, hitabang hi, Gigin le aloinu chunga hitabang thilsoh lai tuni thupi pen hi. Hijeh chun kakipana kaphon hi. Hijeh chun Pathen in phatthei boh tauvin. Tua hi, hiche lai a, tuni kin gona dinga mounu amaho kisepna ana veu hite. Tun mounu ana phongdoh hitin, hiche lai a hin melhoi tah in mounu hi ajem uvin aloi hon. Mounu hi apa hi hile, Sajik Vangkho a kona Thanglenmang ahin, anu hi Khannomching, chanu lah a ani channa ahi e. Chule alhum pen jong ahi e. Amin hi ahile nungah Julie Niangsianchin Chinkang ati uve. Tua hi hiche lai a hi nungah melhoi tah tah anungjui ho kigon pen ahin, aboi lheh jeng uvin. Tua hi amaho kigon pen ana veu hitin. Amani hi la a jao le, ama langa to ding hi lai. Pung 10 hung kitoh chet ahi. Phatchan a kipat lou hite. Mounu ahung lut teng le, an phatna line, nangma toh kon phat teng le, hung ding soh kei in lang. Chulai a, atouna ding mun a hung tou teng le, bonchauva, anung tou um talou ahi, Pathen vangcheina la kisah khom u hitin, chuteng le taona iman pei diu hitin. Hung san man in lang, in. Houbung la number 4 ho Pathen chungnungpen kahin vahchoi e ti chu asan pei u hite. Chulai sa u teng le, Mission Board Chairman Pu Limthang in Pathen a phat jouse lhandohna nei u hitin, chuteng le phat a lamdan in cha lou tin. Akihot jou tauva le, hung letsah lou chun kipa inte. Pu Thanglemang, nangin nachanu Nengsenching hi gollhang Jangkhogin a dinga kiphal tah a napehdoh hinam? Kipa ume, tun mounu le witness nu in asit lang in lopi dingin Pakai min kahin tem e. Lamkai hon la hin tau. Hallelujah. Kulpi dettah le songpi banga kisung jinga, keiho jouse kahinnau le kadamnau hing jing ka Pathen. Vannoi netset setse, chi chom chom lah Pakai nangin tahsa damna neipeuvin tuni nikho in. Hilai nahon theng muna kin loupi tah boldoh ding le tongdoh dingin ka program ho mani hin pui jou chun tuni den tah in katouna mun chep kahin lo thei tah jeh uvin kakipah uvin, Hallelujah tin namin kathangvah nahi. Lungset them hing jing ka Pathen, tuni kin loupi tah mandohna dinga, ahilouleh kin loupi tah bolna dinga, gollhang Ginpu le nungah Chinkang nangin phattheina boh a, tahsa dama ama nahin pui toh kilhonin, nangma houdan thenga kichenna dinga ngaito lai henin, jet le vei a, nu le pa, insung mi, sopi u le naote ho deisahna jalin, program ahin gong uvin ama nahin pui tou pen, tuni den tah hin nangma khut thenga ka Pathen, kichenna theng nei thei dingin damna nahin pen, ama nahin puijin. Hiche toh kilhon chun tuni ni kin thenga minister a hung kimangcha ding Gambih Pastor Pu ahin, Chuteng tahle na vahchoi lasa ding ho jouse ahi. Phat nei ding, phat vop ding tu nangin ma hin pui in lang. Hitichun phatthei hin boh in lang, ka phat ho le ka program ho hi boina le hahsatna lam chom chom a kona eisuboi thei u Satan Devil thaneina hung kilang ding ho jouse nangin nei daldoh peh uva. Ka phat ho hi apet a patsa imacha boina umlou a Hepa, nangma program deisah banga kahin chai theina diuvin, nacha hatlou le lhasam lhinglel pen tah hijongle, ka phat ho jouse le keiho jouse nakhut thenga hin vopsah masat pen in, napanpina ngaiyin nasoh la lhasam pen hijongle, hiche jouse a dinga hi ka Pakai deitah Jesu mina nahenga kahung tao ahi. Abana nachal tin. Tua hi minister pa phat hung hi ding. Cheu teng le ama phat, minister phat akichai a, ni kina ni pi diuvin vahchoi lasa ding gollhang Ngaminsang le nungah Vaneo. Mani hung in tin, cheu teng houlimna, Pu Thangkhem apa ti chu, mopa pa a kona houlimna hin tin, cheu teng le vahchoi la, gollhang Mangcha, Saitam panga kon hin tin, cheu kit teng le houlimna, Gambih hung hin tin, anina, mote lang, ti, mote lang houbung hijongle, moten sunga mi khat ana kiging uvin lang. Cheu teng le vahchoi la, gollhang Thangboi, Tuinou. Cheu teng le houlimna, Pu Ngamle Lhungdim, bepa. Hung in tin cheu teng le kikhenna la, houbung le number 14. Isah ding u, kikhenna tao Pu Dousei Haokip, Chairman, Men Department. Chu hung hi ding ahin, akah la chun khat le ni hung kijap jongle, program hi ahina banga itol diu hin tin, tuin Pu Minister in phat mun in loupi tau le kipa inte. Ephesia bung 5 chang 22 a pat 30 chan. Numei ho, nangho Pakai thunoiya bangin na inneipu chengu thunoiya umun. Ijeh ham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu jong numei luchang ahi. Ama tahsa huhhinga jong ahi. Ahin houbung Christa thunoiya aum bang chun, numei ho jong imalam jousea inneipu cheng thunoiya um cheh uhen. Inneipu ho, Christan houbung angailut bang le, ajeh a ama akipehdoh jeng bang tah chun, nanghon jong na inneipite chengu ngailuvin. Aman, tuiya asil ngima, thua asuhthengna dinga ama kipedoh jeng ahi. Hichu bohdeh louhel le avon kom beihela, thengtah le loupitah a ama anga aumsah ding ahi. Chuti ahijeh chun, inneipu hon jong, inneipite chengu, ama ama tahsa banga angailut dingu ahi. Koi hile a inneipi ngailua chu ama kingailua ahi. Ajeh chu imatih chanin koiman ama tahsa aho khapoi. Avah khangin ahebol uve. Christan houbung abolna bang chun, ajeh chu eiho ama tibah ahiuve. Banin Genesis bung 2 chang 24, 23 le 24 chu simdoh kit u tin. Hichun mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gua kon ahin, avoujang jong keima voujanga kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh ham itile amanu hi pasala kona kiladoh ahi, ati. Hiti ahijeh a chu pasalin apa le anu alhakanga ajinu akolchah joh ding, chutengle amani chu phekhat voukhat hilhon ding ahi. Pathen in athu isimdoh teho ibonchauva dingin phatthei bohpeh u hen lang. Kin theng ihin bol diu ahitah jeh in, amasapen in moulang ahin, mounu ahin, houbunga kona phatseina lekha, recommendation letter chu Lai houbunga secretary pu in simphongna ihin neipeh u le kipa um inte. Kuki Baptist Convention, Ngami number 12. Phatsahna lekha, 13 June 2021. Gollhang Jangkhogin Lhungdim, son of Thangkhohen Lhungdim, Tuilelon Baptist Church, houdan thenga ji aneina ding ahin, tuna chana houbung sunga akimanchahna kiven, houdan thenga ji neimona ding aumlou toh kilhonin, houbung in phatsahna lekha kahin peuve. Biodata, min Jangkhogin Lhungdim, pa min Thangkhohen Lhungdim, nu min Neikholam Lhungdim, pen nikho 29/11/1986, tuilut nikho 21/2002, by Pastor Sunlet, Ngambi Pastor. Pakai a natoh khompiu, Thongkhomang Khongsai, Head Deacon, Tuilelon Baptist Church. Thinkholal Haokip, Secretary, Tuilelon Baptist Church. Hichu pasalpa ahin, tun numeinu a. Office of the Local Church Committee, Seitampak Zo Christian Bible Church, IFCA, India, Chandel District, 795102. Phatsahpina, nisim 11 June 2021. Tam anei a mintong, Miss Ningsenchin, apa M Thanglenmang, M Thanglenmang pen, kou Seitampak ZCBC Hattomte toh, Manggam kasipkhom sung un, gingtute, gingtu etton le ginum khat ahia, kou Hattom upa vaihomten, amanu tunga bangma mopaina le chitlana kamusih u ahi. Tua jeh in amanu pen, heising muna koi Hattom hijongle, pom thei ahi ti Jesu Christ minin kaphong u ahi. Christ a naseppiu, Simon Mangminthang, Joint Secretary, Local Church Committee, Seitampak ZCBC. Upa Liankhankhup, Vice Chairman, Local Church Committee, Seitampak ZCBC. Tuni chu Pastor pa, Minister pa hin peng kate. Recommendation letter chu ingailha tauvin, hitoh kilhon chun, tuhin moulang ahin, mounu ahin, chule witness teni hung ding uvin lang, amalanga kal khat kal ni hin song ding Pakai minin kahin teme. Pathen in Eden hona kichen hi ana phudoh ahin, tunia jong hi isopi teniu hi kicheng dinga tua hi kin theng ihin bol diu hita, hi ahi toh kilhonin, moulang ahin, mounu ahin, thudohna kahin nei ding ahin, amanin jong Pakai minin donbutna ihin nei dingin kahin tem lhonin ahi. Amasapen in moulang hin dong masang kating. Gollhang Jangkhogin, nangin nungah Ningsenchin hi ngailutna thengtah a hinkho lhuma kichenpi dia nakitep ngam hinam? Hinge, kakitem ngam e. Kipa umin, tun mounu hin dong kit ing kating. Nungah Ningsenchin, nangin gollhang Jangkhogin hi ngailutna thengtah a hinkho lhuma kichenpi dinga nakitep ngam hinam? Hinge, kakitem ngam e. Kipa umin, nakitepna hon Pathen in phatthei boh hen lang. Tun nakhut jet in hung kituh tol lhon in lang, kanung hin jui lhon dingin Pakai minin kahin tem lhon e. Amasapen in moulang aman kanung hin jui masan lang. Keima Jangkhogin in nangma Ningsenchin hi dan thengtah a dan thengtah a ka inneipi dinga ka inneipi dinga kakisanlut nahitai. Kakisanlut nahitai. Vangset pet hihen lang vangset pet hihen lang vangphat pet hijongle vangphat pet hijongle hausat pet hihen lang hausat pet hihen lang veichat pet hijongle veichat pet hijongle dam pet hihen lang dam pet hihen lang damlou pet hijongle damlou pet hijongle thinan eikhen masangse lhonin thinan eikhen masangse lhonin ngailu jing ingting ngailu jing ingting jen jing nange jen jing nange tin tin Pathen minin Pathen minin nakoma nakoma kakitem e. Kakitem e. Kipa umin, tun mounu in neihin jui kit in lang. Keima Ningsenchin in nangma Jangkhogin hi Dan thengtah a. Dan thengtah a. Ka inneipu dinga. Ka inneipu dinga. Ka kisanlut nahitai. Ka kisanlut nahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Haosat pet hihen lang. Haosat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Thinan eikhen masang se lhonin. Thinan eikhen masang se lhonin. Ngailu jing ingting. Ngailu jing ingting. Jen jing nange. Jen jing nange. Tin. Tin. Pathen minin. Pathen minin. Nakoma. Nakoma. Kakitem e. Kakitem e. Kipa umin. Pathen in phatthei naboh lhon intin. Tun, nangni kikah a nakitepna lhon hetjingna dingin, moulangin mounu khut veilama khutjem hin bupeh inlang, kanung hin jui dingin Pakai minin kahin teme. Keima. Jangkhogin in. Nangma. Nensenchen hi. Hiche khutjem kabupeh a kona hi. Hiche khutjem kabupeh a kona hi. Kangailutna kavetsah a. Kangailutna kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga. Kichenga. Kahitai. Kahitai. Tia. Tia. Kakitep ahi. Kakitep ahi. Kipa umin. Tuin mounu in khutjem bupeh kit inlang kanung hin jui kit dingin Pakai minin kahin teme. Keima. Nensenchen in. Nangma. Jangkhogin hi. Hiche khutjem kabupeh a kona hi. Hiche khutjem kabupeh a kona hi. Kangailutna kavetsah a. Kangailutna kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga kahitai. Kichenga kahitai. Tia. Tia. Kakitep ahi. Kakitep ahi. Kipa umin Pathen in phatthei naboh lhon intin. Sopi Jangkhogin le Nensenchen, nani lhona Pathen mitmu le ahetoh mipi masanga hinkho lhuma kicheng dinga tahsan tah le thutah a kitepna melchihna a khutjem nakibupeh lhon toh kilhonin, Pakai lhacha Pastor Lunlal Doungel, Pastor KBC Gambih number 12, keiman Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina nangni hi nupa nahi lhon tai tia phondohna kanei ahi. Chuti ahi jeh chun Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen. Matthew bung 19 chang 6. Tuin moulang ahin, mounu ahin, taopehna kin kahin nei ding ahin, hijeh chun moulang ahin, mounu ahin, hung dilsu lhon inlang. Nalungthim gil cheh uva hin kihenpi uvin lang, keiman ogingin taona hin nei inge kate. Lungset them hingjing ka Pau theng ka Pathen, nalungsetna neichan uvin, Eden hona nangman kichenna nana phudoh toh kilhonin, Pakai, hitichun akhang khangin ahung chal, ahung chalin, tuni nikho in jong hiche lai muna kasopite neo, Jangkhogin ahin, Nensianchen ahin, Pakai, nangma mina kicheng thei ding le hinkho lhumkeiya inchen semkhom thei dinga hitobanga kin thengte ho, Pakai, kanei theite ho hi nangma jal ahi jeh in kakipah uvin, namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Hingjing ka Pa theng, ka Pathen Pakai, tuni in kasopite neo, nangma masang le mipi ahetoh masanga kitepna ahin nei lhon toh kilhonin, akitepna lhon nangma in phatthei boh inlang, hitia chu nangma in hinkho lhumkeiya hiche akitepna lhon hi sumil louhela, kingailu tah le kilungset tah a achenkhom thei lhonna dingin nangma in phatthei hin boh ding nakoma kahung taovin ahi. Pakai, Hepa, nangma in phattheiboh inlang inchen louchen ahin sem patna lhon dinga, nangma in tahsa lam damtheina napeh a, hitia chu o, khantouna machalna le ma ano jing lhon a, tahsa lam kiu hilouva, lhagao lama jong Pakai Hepa, hitia chu kingailu tah le kilungset tah le nangma alailunga cheng jinga, nangma toh kilhonkhom jinga, inchen ahin sem thei lhon ding, na dingin, phattheiboh dingin nakoma kahung taovin ahi. Pakai, cha le nao lama nangman phattheiboh inlang, hitia chu o, chapa chanu hoitah tah, mel hoitah tah nangman nahin peh a, Pakai nangma a dinga, insung nomtah, Christian insung nomtah, ahin semto peh jing thei lhon na dingin, nangman phatthei hin boh kit dingin nakoma kahung taovin ahi. Pakai Hepa, tuni in, akitepna lhon nangma in hetpi inlang, phattheiboh inlang, thi chan geiya hitia chu o, vangset pet henlang, vangphat pet henlang, hausat pet henlang, vaichat pet henlang, nopni henlang, kipani hijongle hitia chu kingailu tah a, hinkho ahin man jing thei lhon na dingin, nangma in phattheiboh din nakoma kataovin ahi. Pakai insung miten maicham, kipana maicham ahin sem, hiche maicham jong nangman phattheiboh inlang, adeh in tuni nikho a kicheng teni, kasopite ni a dinga, nangma in phattheina maicham a neisempeh uva, na anga hitia chu gimnamtui tah a neisanpeh dingun na anga kahin lhandoh in ahi. Loupina choihetna nangma hung chang inlang, kataona, kathumnau, phatthei neibohpeh dingun, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Chutoh kilhonin, tuni nikho a kipatna hi, amani hi gollhang nungah kiti talou ding, Pa Jangkhogin, Nu Nensianchin tia kihe ding ahitai. Hijeh chun houbung mite ahung kikhom jousen ikipapi nau vetsahna in khut ana behpeh ute. Tuin houbung sunga youth hoa kona pahvui opehna phat chu hung hintin, amahon pahvui opehna ahin nei jou jou tengle certificate sign bolna ana um ding ahi. Tuhin witness teni in sign hiche lai hung bol lhon intin, cheo tengle hiche simdohna kahin nei ding, amani kahin pehdoh ding, cheo tengle chun conductor pa phat ipeh kit diu ahitai. Witness teni, sakhi teni, pasal lang hin, numei lang hin, sign hung bol lhon dingin Pakai minin kahin teme. Kipa umin, tuhin certificate simdohna hin nei inge kating. Kuki Baptist Convention Marriage Certificate. This is to certify that Mr. Jangkhogin Lhungdim, age 31, son of Mr. and Mrs. Thangkhohen Lhungdim and Miss Julie Nensianchin, age 22, daughter of Mr. and Mrs. Thanglenmang Zou, were united in holy matrimony on the 13th day of June, the year of our Lord 2021, at Tuilalon Baptist Church, KBC number 12, by Pastor Lunlal Doungel. Minister, Pastor Lunlal Doungel, witness, Thangjahou Lhungdim of the bridegroom, and Chinglunkim of the bride. What God has joined together, man must not separate. Matthew chapter 12, verse 6. Hiche hi moulang mounu pehdohna kahin nei ding ahi. Hichan chu tunia kin theng ilah nau hintin, phat teho conductor pa khut a ipedoh kit tauve. Minister pu a konin phat ho chu banban chan tolen chai tan, kipah lheh jengin, Tun phat abana nacha pei utin. Tuhin, ipi jongle houbunga kona hi, Gollhang marriage bol ho hi dangka 20,000 a kithopina kinei ding ti chu, chuchu Men Department Chairman pan, moupa, mounu hin pen tin, chujou, Youth Department ho, Men Department pan ahin chai teng le Youth Department hon phat, thilpeh phat hin nei uvin tin. Hung pei pei tauvo Youth Department ho. Thilpeh ponsil pe nom ho jong ajou le hung lai khat na hi phat chomcha hung kihong ding ahin. Sa dingin Pathen vahchoina la sa ding Gollhang Aminsang le nungah Vanneo. Tuhin gotsa na hon tara chun phante. Thilpeh phat chai tauvin. Tun la sa ding teni chu phat mun hin kilhon tale chun kipah inte. BYD Tuilelun in sah ding ahin, hijongle khanglaite thakhel a kahin sah lhon ding ahin. Chutoh lhonin, u teni mounu moupa ahin, chule sakhi teni jong Pakai mina eidinpeh dinguvin kahin temin ahi. Hello, hello. Christian insung khat semkhompi dia, jalai lah a deilen nang nahi, lungtheng selin Pakai songpum in, minu lhingset te nang kahin lheng tai. Lungset dihtah a nei lhen ahile, numei lunglhom kalhom kahi hen lang, imbang kahin vel tai nei ngailu. Penna chun le ju, khela kahin ve. Insung nom khat semdoh ding kinem tan, kahin ve le go, nei lungset in, ngailutna in eikankhom jing hen, lungsetna in eichenkhompi hen, inchen khosa kilom tah semdoh dingin, lung kitoh in chengkhom tahite. Hahsat nikho, lhahsam nikho te, nei hethem in, nei lhamon jingin, kipah nikho, nei kipahpi in lang, nei tilkhou jin, kinem in ka um. Lungset dihtah a kalhen nahi boi, Pathen songin ken jong nachenpi nge. Pakai jal in kei jong nei jan lang, jong ngailutna sangpen kahin chan. Phat tin nitin in kihethem jing hitin, taokhom jing pumin pangkhom hite. Ngailutna in eikankhom jing hen, lungsetna in eichenkhompi hen, inchen khosa kilom tah semdoh dingin, lung kitoh in chengkhom tahite. Lung kitoh in chengkhom tahite. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Naote ni, gollhang Aminsang le nungah Vanneukhunin Pathen vahchoina la ngai tauvin, tun phat aban chal doi ta hi houlimna phat, Pu Thangkhen moupa pa ti ahin. Ama phat ahin lah masangin, kipah tah in tunin gambih lamkai ho jong thalhingsel chan mipi maiya hung tou thei uvin, amaho chunga atun beh in kipa thu kahin seiyin, mipin amel u imu theina diuvin khatvei bonchauvin dinpiu le kipa uminte. Gambih agent pastor pan jong kipana jal in dinpiu le kipa uminte. Amaho chang hi KBC Gambih number 12 a dinga hi aku ahitauve. Kipa ume, tou tauve. Abanin mounu insung mite ho le houbung lamkai ho langa khun atouvin, amaho jong kipa vetsahna le ngailut vetsahna in veikhat in dinpiu le kipa uminte. Houbung lamkai ho le mounu insung mite ho. Kipa ume, toupi tau le kipa uminte. Tuin moupa insung mite ho le houbung lamkai ho kipana jal in in dinpiu le kipa uminte. Langa hi moupa insung mite le houbung lamkai te ho hi kipa ume. Tun mi hi jet le via mi hi kikou talou hin. Tuna hung chang sese hi insung khat ihi jiuva, akikicha umlou na, akithet umlou va hi ho chang se hi mou gom ihiuvin. Hijongle chulai hin houbung lamkai pa lou le pastor ho ahung sese namna mun cheh uva kona eidinpi diuvin temna kahin nei jin ahi. Houbung a head deacon, pastor, chule pastor adang dang ho jongle. Kipa umin, Haika pastor pa jong vang lhai in. Adang head deacon ho, nang dinpiu le jong kipa uminte, pastor. Tua hi, thuseina, kipa thuseina, moupa pa hung hin tin amang kichai chai le, gollhang mangcha sei tampak, ama jong vahchoi la sa ding kigong sa nom le kipa uminte, tun moupa pan phat mun kilo te le kipa uminte. Ka kipah lheh jengin, amasapen pen in Pathen lhacha, tuna minister a eipanpi nau jana kape masa in. Ka nop ni ka da nia eipanpi diu Reverend Pu Mangnopa ama jong hi atum behna chunga kipa thu kasei. Pute hin tuchung in eilungset mama uvin. Haiman lou beh in cha ka um in, haiman lou beh in mu ho jong ka chasah thei hi. Hiche koi thahatna ham itile, tile lon houbung deacon board ho le ka bepa thahatna le pute eilungset jiu ahi. Hi in adih dih in amaho chunga kipa thu kahin sei in. Tuni hin thu tam sei pong katin, kei dinga hi tuni sumil thei lou nikho ahi in. Ka nung jong ka nung mu talou ding tarik 13 June hi. Kei dinga hi ni loupi tah ahi in. Ka mounu le ka chapa damna nei hon hen tin. Thu in tam sei leng ka kipah jeh a hung kap ding kahi in. Hichun chomcha ka kipana kahin sei chu, tunia hung jouse hi. Ei ngailu a hung nei ve ti chu chomlam tah kahin phon a, chu chang va nabonchakei u chunga kipa thu kahin sei, kakipah e. Ka inneipu sei chu alhing le le kati na ahi in. Ken jong kipa thu themkhat kasei nom in, ajeh chu pastor pa ahi in, houbung mipi ho ahi in, khojet khovei a u le nao, gol le pai, pi le pu, nu le pa, tuna sung muna hung kalson jouse, natoh diu, natham diu, nakin nadong nachena diu tamtah tah um jongle nahin dalhah uva, isung muna keiho kin a ning kipapi uva, naphat man tamtah tah ning man hu jeh uvin, nabon uvin nachunga kipa thu salam kahin phong e. Tuchung hi in jon haosapun asei tan, kin le bonga nang kitoh ahi jeh a chu, mi jouse jong ilungdon ding u ahi in, ipi itia Mary Sibola mi theisah lou, mi hetsah lou eiti ding u ahi in. Ajong ahi mong in, ipi ham, lockdown ti ding, ipi ti ding ham khat, hiche hin ikan kei uvin, hiche jeh a hi keiho insung in jong thupi tah in jong kabol nom in, ichapau, inaopau Jangkhogin, tuchunga Mary Sina hin khojet khovei card kihom hen lang, thupi tah in kibol hen ati hi kalungthim uva ka target u ahi in. Ahinla, chuho jong chu hung um thei tapon hijongle, Pathen jal a, tuni kana gel phah lou, kana het phah lou, Pathen program ahi in. Jangkhogin hi chuti ahung in, chuti ahung na a kon a hin, nungah akingaipi khat ti ding ham, Mary Sibol ding akiti le, anom poi. Amasa pan a u Thenkholal in, nang hin Mary Sina nga ding ahi ti le, nga ponge, ati khat pan, na nga ding ahi ti khat pan, nga ponge, ati. Amani usa kilungsetna chu na kihouna hon ahi. Ahinla, insung mi le khosung mi, houbung mipite taona jal in, mi tamtah kikhom jou tahih u jongle, jet le vei a kho chom chom kikhom jou tahih u jongle, eiho cheng hin tuni dan thenga hitobang program hin gong Pathen, Pa Pathen kathangvah in ahi. Thangvah lou thei, kipa thu sei lou thei kahipoi. Matthew bung 7 chang 7 na, thum un nakipe ding ahi, hol un namu ding ahi, kiu kihonpeh ding ahi, ati chu tuni hin kaphondoh nom ahi. Ajeh chu Pathen in kei hin kachate a dinga, dan thenga ji neina dinga hin kana taovin. Insunga hin chapa li Pathen in gouchin eipeh hon ahin, numei thum ahin, numei thum lah hin, chanu tahpen Neikhovah ahin, Haika a, ama jong Pathen jal in marriage anei in. Abana chanu Chongboi ahin, ama jong Pathen jal in houbung mipite ho toh dan thengin ache in. Chua Chongboi ahin, ama jong Dimapur a aloipa jong Dongmei ho ahin, ama jong pastor ahin, ani hon a Dimapur a khu ipi ham na toh hon ahin, chua khu um hon in. Ningcha ahin, ama jong Shillong a um in, a u le anao jong, anaopa le a upa Mary Sina jong ahung lha thei hon tahin. Amanin jong video call a hin bol uvin lang, nin thot teitei ding ahi ati. Amani jong khu alim a ana vet tho hon ding ahitai. Hiche chu insung mi jong keiho jong, hitia hi chate ni ho jong, akeng neina a hon a jong hung jou hon lou ahin. Chate jong, naote jong, insung mi hina chu chan chu hi kahin phondoh nom ahin. Sei ding, get ding tampi tah um jongle, ipi ham, aphat hi ipi ti sei ding ham. Pathen gam nai jeh ham, phat jong kinono kum khat in aum in. Houbung head deacon, houbung deacon board ho ahin. Amaho chunga jong kipa thu kahin phong in, ajeh chu hitobang kin le bung a program ho jong eigonpeh u. Houbung mipite koma kipa thu kahin phong e. Ahung jou ho jouse chunga jong avel vel in kipa thu kahin phong e, kasei nom chu chane, kakipah e. nikho hung kihei jin, chungmang Pathen phatthei jal in, ka kimu tai ka sen ang koi ding, vangpha ka kisa e. Ngaijou, jemchoi silsel, vanjal in nei sang o. Chatam la a deilhen, nang bou nahi lungdei. Jou vakhu teni bang leng tai te, thina in eikhen hon kahse, thina in eikhen hon kahse. Insung mite kipana hi chamna dejin hung pang jing o. Tangpa bangin limna peng e, pa jing jing in kei di. Ngaijou, jemchoi silsel, vanjal in nei sang o. Chatam la a deilhen, nang bou nahi lungdei. Jou vakhu teni bang leng tai te, thina in eikhen hon kahse, thina in eikhen hon kahse. Insung nom semkhom jing dingin, ngailutna sangpen kape tai. Vanjal in nei sang o, tui le nga bangin long hite. Ngaijou, jemchoi silsel, vanjal in nei sang o. Chatam la a deilhen, nang bou nahi lungdei. Lungdei bang leng tai te, thina in eikhen hon kahse, thina in eikhen hon kahse. Ka kipah e, loupina Pathen chang tahen. Pang. Tun phat aban cha lou tin, tua hi gambih ho phat ahin. Gambih phat hung kichai teng le, mounu te insung mi ahilou le houbung ho a kona houlimna nei ding na kiging un lang tun gambih ho phat kahin pen ahi. Nabonchauvin sun pha. Pakai aphai. Phat jousen. Na hamthar a se sui iti ham a gilkel toh na gilou tauve. Masapen in, tuni nikho loupi tah, nikho mantam tah eipeu hingjing Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Vannoi leiset hi hitia lima mu thei hen lang, tulai tah vannoi leiset umchan hi screen khat a vet ding kiti hen lang le ajin leiloi lai tah hiding ahi na. Gam ning koi a kigel, mun chom a kikoi dan a kigel, eiho gam jeng jong chu hiche boina chu ana phah e ta. Hia chu hitobang boina hahsatna um lai tah hijongle, net gimnei, net chenna tampi um lai hijongle, Pathen in tuni in inaote neo phattheiboh in, mounu insung phattheiboh in, moupa insung jong phattheiboh in, akhosung jong phattheiboh in, ahoubung sung jong phattheiboh in, agamsung jong phattheiboh e ti hi kichen tah in imu uvin. Hijeh chun, hicheho jouse jal chu Pakai phatna chu isam u hite ti chu ina sah u hintin. Chutoh kilhon a, hitobang kin loupi tah kimanna dinga hin, tuna hi houlim masa ho konin na ngai tauvin, card kihom talou, koima kikou talou nikho ahi. Hijongle, insung mite hon le houbung mite hon, avaipo ho, mimo tah, lhasam tah ngen kihi jongle, Gambih mina hi, Gambih executive beh hi kou ding min phat ni tin hin geldoh uva nin kou hi, nachung uva mitmona lhahsamna dimset kihon in min phat nau chun jong kipa thu kahin phong e. Chule tuni nikho in, tuni nikho dinga kin thempai penpiu, Pakai jal a jana chang, Reverend Pu hin, chule moulangte, mounu nungsangte hin, mounu houbung lamkai ho hin, langa mounu insung mite ho le deacon board ho hin, nangho jouse sunga jong, nangho kinoptona dungjuiya jong hung, Gambih mina hung dingdoh thei kahiuve ti kamu in, nachunga kipa thu kaphong in ahi. Chujeh chun, tuni nikho kang dingdoh lona thei hi, Gambih number 12 min jal ahi ti hi, cha chu hiche min pa chu hung dingdoh thei kahi in. Hiche jeh chun, tuni nikho, kahin min phah banga Pakai a jana chang Reverend Pu tuni minister pa hin, aside lang tena, innei teni hin, chule hiche kin lolhinna dinga hung kalson pi le pu nu le pa te jouse nahiuvin. Nabonchauvin Gambih number 12, houbung 17 thakhel in kakipana salam kahin peuve. He deacon pa in, thusei sa umpou tin, chomcha cha isei diu ahi, ahin ti in ajeh chun. Kei hi kadindoh jeh le, thusei kathep lou jeh hin, kana sao peipei jeh in na. Hia chu, ipi ham tah kagel sang kang sao kha jongle neingaithem diu ahi. Ti chu kahin sei masa hintin. Thudang tampi hin sei talouvin, tuni hin kahin ngaito uva le keiho jong hi, bazar kai navah lou ahin. Kagol ho hitobang bang kigong hunam kahepoi. Achu Gambih mina chu Karong kache a jan jingkah chu tulai thil ilah ding le phone kimabol a. Ilahna ding dukan ji contact masa jia guhthima thil kichonna, chonset nge nai ta igel a le kati. Dan kisukeh, bazar a thil cho jong khu guhthima kicho. Guhthima kilhei ti to nge le. Tuni jong hi Pathen angsunga guhthima kigo u ti nei. Na, Pathen angsung ti deu ham. Government masanga guhthima kigo uva Pathen masanga hi open tah a kigo um ti dan eibol u ahin, ven a le. Hiche tobang phat bih khat chu leiset chung ahin. Hichun thilpeh hi, department ho jong jo khamkham a bol ding ti hi lunggel ahin, Gambih mina jong kahin peh diu ahin. Department ho hin koi in katin, amaho houlim da tauvin tin, amaho houlim ding phat chu kin kadei din hin kiman tang katin. Amasapen in nute hung uvin tin, thilpeh, mounu le mopa thilpeh nei uvin tin, khatvei camera hung kikap jui jui uvin tin, na tulai chena ahitan, ikap kilou le lunglhai jep lou ahitan ti chu. Tuin nute hung uvin tin, aban le mission board ho, youth te hin tin, aban men te hung lou ta. Masa khu Gambih number 12 nute ahin. Hiche konglen dimset a hi family in bu ana kithuh uva. Kipa umin. Tunia kahin kou lah chun Mission Board le Men Department hi akiging men loi le kilom in, hijongle ahin bol u le, ol ahin bol u hin tin, tuna chun hithei louvin namsah tau tin. Thilpeh phat suchen hin chai hin katin, kipa thu chomcha kahin seibe nom in. Tuna inaonu le inaopau hitobang lunggel ahin gel lhah thei hon, kinoptona ahin nei thei hon hi. Tuna loupi tah a mi ijat kipunkhom a Pakai maicham phunga dan theng kichen theina um hi. Amani Pathen a tettah a inchen sem ding le, ahilou le, dan theng tah a jinei ding hi ti kigel lhahna masa um jal ahi, hiche lolhinna hi kichang ahi, ti hi akimu in, hitobang kin lentah a itoh theinau hi, Pathen jal ahin, amani lungkot kihon jal ahi ti hi, amani credit kapeh in Pathen kathangvah in ahi. Chule, hitobang ho hi asohdohna dingin, gamsunga eiho taona seh le imang jiuvin. Koi denomination khentum umlouvin, Pathen jal a chate hon lung ahin khel uva. Hitobanga hi houdan thenga inchen sempetna lunggel nei ding hi ibon uva itaonau ahi. Hijeh chun eiho taona hihen lang, insung maicham taona hijongle Pathen in taona san naga ahi ti jong chu photchenna khat ahin Pathen thangvahna ipeuvin, taona pang ho jouse chunga jong kipa thu isei nom kit u chu ahi. Chule inchen semna hin foundation. Tuna hi inchen juphung golnopna muna kona hung kidei, hung kideidoh, hung kichengdoh mi hin tampi um ahi na. Hiche jong chu kichen thudol a chu, akichen petna hon chu sports ham, ahilou le ipi ham, Chavang Kut ham, i mun chom, golnop mun chom chom a kona mi kichengdoh tampi um dan lou ahi. Ahilou sot tah hung kingai a, houdan thenga nalhung jou talou a, amani kinoptoh dungjuiya, hoilang khat a kijam a, hoilang lou buh ham, koi khom khat a kijam a, inchen sem foundation hi chea sem loi jong chu um ahi. Ahivangin, tuni nikho hitobanga, inchen semna dinga hiche hi foundation hoipen chu ahi ti ageldoh hon ahi. Tuni nikho hung lha, hung pang nungah gollhang, jinei ding, amakho jinei nalai ding dinmun a um nalai hon jong, hiche dinmun hi inchen semna dinga bulphuna hoipen ahi ti sumil louvin, eihon jong nakikopi cheh ute, ti chu ikitepna nom kit u ahi. Chuin, Gambih number 12 hi houbung 17 kium ahin, tuni in houbung kiminphah talou ahi. Sajik houbung, Tuilelon houbung ahi. Hijeh chun Gambih mina hung chu keiho kahiuvin, tuna kasei hi Gambih mina kasei ahitan, Gambih hina kaphondoh ahitai. Hiche hi toh kilhon chun Gambih minin phatthei bohna thucheng khat le ni kasei be nom in, tunin sopiu chapa Jangkhogin hi haosa ahi, Khochendol a haosa ahin, haosa hin, houbung jong tha neiyin acham louvin, khosunga jong hin haosa kam kive ahi, ti hi mu ahi. Hiche toh kilhon chun, haosapu khat a vaihom ding le thunei ding, nanu napa kinepna, nakhomi jat a kingaina kinepna nahi jeh in, Pathen in ipu Solomon chihna hetna vaihom themna peh bangin, tunin nang jong na inchen semna, nakho, nahoubung, navaipohna, hitobang chihna bulpi Pathen chun vaihom themna, khosung vaipoh themna napeh hen lang, lolhinna najuisah jing hen ti hi phattheina thucheng kahin pe nom khat ahin, amanin nangni sunga kona hin chanu chapa in Pathen in gou lah gou lupen cha kiti hi Bible a imu chu ahi. Chanu chapa in phattheina boh lhon hen lang, naphung sung, najat nanam sunga dinga minphah jing thei le, ahilou le bulkhat a um jing dingin lolhinna, phattheina lentah chu nape jing lhon hen ti hi kahin seibe nom kit chu ahi. Hiche chu keima in tuna hitobang kin in menna chung uva Gambih mina kahung dindoh toh kilhon a, kakipana thu le tilkhouna iti diu ham, chule thilpeh neocha cha in nei nau hin, vangbohna thuchang chomcha kahin sei nahin tin, chen chun chai katin, seikhel seival um le Pakai min kingaidam ute, kakipah e. Kipa min, Gambih hoa konin kipa thilpeh le kipa thuseina ingai tauvin, Gambih lamkai ho chunga avelin kipa thu kahin sei in ahi. Tun phat abana nachal utin, tua i monu te langin thuseina phat, kipa thuseina phat in lahpeh u le kipa minte. Amangpan ilou a thupina tang masa hen len. Lungdam hoi hin in khovel silbuaina thutuam latuam hiche bang buaina kom kal a, tami kan area hom neo nu khat a teng eiten mou ilop thei jeh un Mangpa kunga thupina ipeh u hi kei hen len. Gen ding tampi jong kathei tuan non sih uva, ajeh chu kou sachih local ten, biena bol ding teng le, lha ding teng le, sah ding teng kasa seng tauva. Hijongle tami muna kapi nom khat u sil ahile, chikangin apasal kunga athugou se, akituh den ding khat, Bible chang khat kadei a, tua mi kangpe dinga. Tua bana, tutung ivaihou hi lamdang kasa a, kei jong local chairman kahi a, tua bana, amaute dinga jong abepau kahi a, kakivingvei pilpel uva, kum tui ha kuma hi, lou laiya tui umlou in tang nampha kisuan banga hi kibol ahi a. Lamdang kei. Henpam a tui kikai in, tulua tui kikai in, lou kibol pau pau ho toh kibang ahi a. Ngaisem vauin, alang alang in jong, ahoubung ahoubung in jong, bang dia hiche tolom a, bang dia hiche hiche ho hi. Ngaisemna lou a hiche hi kang theisah masa hen len. Lale, tunin, kou in leilang ten, chikang kunga, biena local pastor in jong lhakhiatna hattuam ten jong kanei tauva, tua bana, jani mama in jong, in leilang ten, ina lhakhiatna, aphung atang ten, a inpi te lhakhiatna kanei kei uva, tunin ken, mipi maiya, chikangin akhanga tami Bible akitang tel dingin, Bible tang khat ngisimpi vangin, Pauna, Proverb 12 bung 4, Jihoi in apasal minthanna le lungdamna ahi a. Apasal maijumsah jipen, apasal a dingin damtheilou, gunatna toh kibang ahi. Tami hi, chikangin ana kimelche dinga, akhanga ana kingai, ana kikep jing dingin, tunin insung lama patin Bible chang kape tami hen len. Tua bana, Tuilelon houbung te ho jong napha uva, Tuilelon haosapu te jong napha uva, khatvei tenga jong, jol le a jong nei bol u ma chin jong kala a. Na nua nua nei del sah mo uva. No sanga ko houbung lianpi khat na nua nua va nei taisah un. Lamdang kasa hi a. Mopi kitenna pen atangpi ahi. Cha kiom chianga numei lang ten, tari khuja lha khuja, akigon tupna ding toh, bang jouse arrange bolna ding toh, nikho kikah hinapin. Tutunga note tari kohon kakang le del koi mo un. Lamdang hinin, hijongle, Pathen thupina hi a, kitna hi a, kideisahna hi a, kingaina hi a. Tami hi kum ton, kum ton a, ihil lai dam ni sunga mangngil lou ding sila hi, tin hi. Mipi mai kang gen nom jo kia hi vanin, thu jong tampi gen sia uvin, hitan chenga, kang ngamai dinga, tua le, Bible khat, jana kapia Bible khat sing sim kia vangin, Rebecca Isaac ji dinga kila laiyin a inpi ten, Rebecca nang tunin napei dinga, atu la thennu ta nahi dinga, tam leiset a, nachi nalhap vana a sija leiya sehnel jang pha he chi ahi. Tunin chikang jong, aphungtanna hampha ding le, aphungtanna a damna Pathen in pe dingin, keima local chairman in goljolna kape ahi, Mangpan thupina tang hen len, hun tajan kata vang kipa ing. Pamin, mounu insung mite a kona kipa thuseina ngai tauvin. Tua hi Golhang Thangboi, Tuinou, ama kona Pathen vahchoi la hi ngai diu hin. Ama kigot kah hin, mi kan dindoh sah nom umin. Amasapen in, tunia mounu nungjuia hung pang nungah ho, cousin ho, mi anga dinlou diu pamai kasai. Hin inpi le kipa minte. Mounu nung hin jui. Tu jan khat kachen khom u le, tu huina kakitmu mu kia li mu kahei pang ngam doh. Aphai, kitou tau le. Abanin nungah ho, mou nungjui nungah ho um le gollhang jong um e ti hetsah jin, gollhang ho jong, gollhang pa nungjui sese. Hung ding u le kipa minte. Pam he jeng e, kipa me tou tau. Nangho namu le keiho jong kam ve. Tina he na. Tun, gollhang Thangboi, Pathen vahchoi la sa dingin, tina kahin nei e. Hello. Kin loupi tah te ho, eimusah jeh uvin, Pathen chu thangvahna ipe masa uvin ahi. Ken jong kipah in hitabanga khosunga lasa them hijat lah a, kei in, lasa dinga in lhendoh hi kagel le, ngailutna jal ahi, ti hi kahe in, hijeh chun khosunga khanglaite BYD ahin, chule adeh a, kapute, haosate in tua tuni kin neiten hitabanga chanvo chanpha hita eipeh jeh uvin amaho chunga atumbeh in kipa thu seijou lou kahin sei e, kahin phongin. Keihon jong la kahin sah masangin thilpeh neokhat kahin nei nom uvin. Hichu ningkum 2020 in chun keiho tua Gambik Pastor Ngangam ama chu sunga Gambik ana poh laiyin, eiho area sunga hin tehse ho hi camp bol ding ti hi kana kihou lha uvin, chua hin area hi denomination tumbeh umlouva, ta chu ajao nom jouse ta hi kin loupi, chi kin hi kana bol uvin ahile, chula hin kahung kikhom lele uvin area sunga hin, sa jong loinu Julie jong ahung jaovin, kipapi uvin. Keiho tehse camp a dinga ama hi kingaina masapen ahin, chule hitabanga Holy Marriage ita hi ahin bol jeh uvin kipa thu kahin seiyin, seikhel jong um ding ahin. Ngaithem utin, hijeh chun keihon jong ima peh ding kanei pouvin, hijeh chun memento neocha hi kahin peh nom uvin, hichu kaloi hon hin choi hon lang, hilanga hin hung peu le kipa minte. Chule tehse camp a hung, ana jaova hung kalson jouse lungset tah in khatvei photo kila le hen tin temna kahin nei e. Lungset tah in hung doh uvo, phat conductor pa koma jong permission kahin kila e. Na insung mi cheng le, na gol le pai, na houbung mite ho, hiche nasana khang ban jeng in kahin lhauvin, kahin kipapi uve. Phattheina chikim in kum khoson in kilhonpi jing o. Hiche hi ka taonau ahi. Chomang bol jang gom ni lou hi. Christian insung pun pen ahi henlang, mangbohna le phattheina jouse nahin jui jing hon hen, van gam lai pen insung o, semdoh teng o. Kalbi khat galkai a, malam kalson ding nahi hon tai. Na sanglam hinkho a, chung Pathen lunglhaina lampi hin jui jing hon o. Pathen Jangop sa chu leiset miten sugam hita hen. Lhunna amang bei hihen. Chungmangpa Jangop ni loupi. Christian insung punvena ni henlang, vangbohna le phattheina jousen nanuiyin chui chimang hen, van gam nalai insung ho, simdoh teng hon o. Mi jouse lah kichenna hi, jabol in um jing henlang. Lunglai mangchan in vang pena. Chule jo hi tei dingin. Oh, Chungmangpa, tina chan jing hon o. Pathen phattheiboh peh tahen. Thangboi a kona Pathen vahchoina la ngai tai ngai jiuvin, ama chunga kipa thu tumben kahin seiyin. Tua hi phat chomkhat thilpehna phat inei diu ahin. Thilpeh neinom ho abanban chan hung kitol ding u. Ijemtia seinom tantan neinom uva ahile, minute khat ham khat vang nalah thei u ahi. Tun thilpeh, kipa thilpeh neinom ho jouse abanban chan kitol dingin phat kahin pen ahi. 1985 kum a kapa tami biakin, hi kapa toh kana kaikhomna biakin ahi a. Ka u Thangkhoi ten lhansitna le jong tui le lona marriage khat um ding kichi le, kei hi kahing pei vingveng a. Tami biakin kamu chiang in hi, tami sunga ran thiangtho um kia theina lai ho kangaito chiang in hi. Tami biakin nasuhat a, ana phu pat lai thu teu kathei a, kei jong tami biakin mama ana kai kahi a. Tua jeh tun hi naupang te kamu chiang in hi kalungdam jeh a hi kipa thu neo khat kahin gen ahi a. Tua jeh in, Jangkhogin neo lai a kei ana pot kahi ta a, hinale, kakipapi na in, ijou pon lai khat, kamo tong se gel vang. Tua bi khu kakipa etsahna ahi e, kipa inge. Kakipah a, kanaopa Jangkhogin le katunu Chinkang in Pathen dan siangthou a kitenna ahung nei jeh gelin, ken bol thei bangma kanei sia, hijongle kakipah etsahnan pon lai khat hung silsah vang. Tua pon sil nu le pa hi Pastor anu masapa, Pastor Ngamboi pa le anu ahi. Kipa me, kipa thilpeh pe hon gomlam tah a anbol jiuvin achung uva kipa thu kahin sei in ahi. Tua hi, bepa houlimna phat ana kiging intin, tua hi birthday cake iti ho jong khu, marriage cake jong um dan ahi. Tuna hi birthday pa hilou, marriage a pa tua hi, pem khat ilo ding dan u hin, chuchu mopo hon phat in kilah u le kipa inte. IBP le Pastor pa hin thenso le pha ding dan ahi. Marriage cake atna neo tin, mou Mounu le moupa, sakhi teni hung dingdoh uvin lang. Tua hi, amasapen a hi, moupa in ahin at ding, mounu ahin nehsah ding. Cheu teng le mounu in ana at kit ding, moupa ahin nehsah kit lhon ding ahi. Cheu teng le mipi in khut beh in apeh diu ahi. Tun masapen in moupa in cake chu hin at in lang, mounu hin nehsah o. Lam bet nai bet u le kichai jing e. Tun, mounu in hin at kit in lang, moupa hin nehsah kit o. Ome, khut beh na pi te. Tou jing vo, kipa ume. Keiman jou le lon ni khat thei ta nge. Kipa umin, asoh tha jong hi atam, atam che che jen. Kipa ume. Tuin, bepan phat in kilah ta le kipa umin te. Kipa um lheh jengin tuni kin ginchat lou beh a hitobanga, thupi tah a, kilom tah a kin suhdoh thei nau hi Pathen jal ahin, amasan Pathen thangvahna kahin pen ahi. Hitobang kin gon ho hi adih in, athupi pen chu minister pa hi tulai hi Gambih office a jong kana mu hin, khatvei ni lah chu. Chule ama hi, ailanga nam dan ahin. Ama jong hi phat cha hung lhung theina ding ham, jong hi lungkham ahi. Jan hia chu phat lhom cha hung lhung ahin. Pathen mapuina jal in, tuni kin ho, phatah a, minister kin phatah a eilahpi uvin, ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tuchung kin hi asei masa hung ahin sei tauvin, kin le bong a kibol ahin. LCC chairman pa jong hi moute langa be pakhat ahin. Lamdang kasa ti hi aphat jousen asei. Ipi ham itile, keiho thu thua hi nung peh u ahin. Hichun LCC Seitampa, chuteng le pute lang timeu. Tuni mounu jal in pute lang ho hin, keiho gel dan dan, keiho dei dan dan jouse, kasei jouse, einoppi uvin. Aphat le nikho tuni chan geiya jong hi kanu daldal kom ti chu ahin sei tan, hichun amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Alhinglel, seikhel, bolkhel tampi um dingin kagingchan, hitiho chu umkha ahile ikihetthem mai diu ahi. Hichu hapta khat sunga thil kigong a, tunia marriage kin boldoh teitei na dinga chu notah a kigong ahi chun, chua hin alhinglel, seikhel bolkhel thil tampi um dingin kagingmo in, hitiho chu umkha ta ahile ikihetthem diuvin avel vel in taona kahin nei in ahi. Tuni hin card jong kihom lou, ahivanga card phatah a kihom a, marriage phat sot tah kikhongai a, card thupi tah a kihom a, marriage kibol lou toh thakhat chat ahi. Hiche ipi ham itile, Tui le Lon houbung ho chunga kipana kahin sei in ahi, kipa thu kahin sei in ahi, tumben. Tui le Lon houbung hi youth te ho ahin, houbung lamkai ho ahin, thil jouse hi kilom tahtah in, youth te hon decoration ho, banner ho, aphat lhom chan ahin boldoh uve. houbung te hon jong nasatah in phat eilahpeh uvin tuni keiho insunga marriage na dinga hin. Hichun tui le lon houbung, chuteng le youth te ho chunga jong kipa thu kahin phongin, chule abanin artist ginchat lou beh in artist jong hi hung kit in, Mangcha hin, chuteng le Vahneo hin, Thangboi, la kilom tahtah in eisahpeh uvin. Tuni function chu amaho jal in jong anom chom lheh jengin, la ngai tahtah in eisahpeh uvin, chapao sasang ahin, amaho jong, amaho jal in jong Pathen kathangvah in, amaho chunga jong kipa thu kahin phongin ahi. Ahsi media ho jong video kap ding nahung uvin, amaho chunga jong, Ahsi media te ho chunga jong kipa thu kahin phonge. Pathen in phattheina boh hen lang, namalam hinkho a Pathen in namapui jing tauhen, jong chu kahin seinom in ahi. Abana tulai khangin, tilai a chu nam khat behseh jongle, marriage ma khat akibol ding teng le hin, makeup khat tulai khantou dungjui hin, hiche jong hi nungah gol hon poimo ahin sei uvin, hiche lhon chun makeup a ipanpi u Miss Thithem, ama chunga jong kipa thu kahin phonge. Ama jong Pathen in phatthei boh jeng hen. Abanin, tuchung kin a hin tute ho pan nasatah in nalauvin, tuchung kin a hi tol sunga, hiche tui le lon le sachih kah a bou tute ho hi kiminphah ahitan, muntin gamtin a gamdang a ho kiminphah tapon, kou dinga lom tahtah ho, tute ho kikou lou jong um khantin, hijou chu um kha tah jongle kihetthem diu ahi. Hichu tilai bang, tilai nidang bang, nidang lai marriage program tabang hilou jeh a chu, atol sunga amaho bou chu kimangcha ahi. Atol sunga amaho hi nasatah in pan nalauvin, nilhah sen pan nalauvin, tuni chan geiyin pan nalauvin, tute ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Pathen in phattheina boh jing tauhen. Chuteng le sopi le nao, nu le pa, gol le pai te ho, tuni kin a hi card kihom hijongle ngailutna neitah in eilhahpeh uva, houin dimset a tou uva, pam langa jong mi dimset a tou uva, hiche kin theng ho hi phatah a nei ngohpeh uvin, akoi chu kati pon, tunia hiche kin a hung lha jouse, sopi u le nao, nu le pa, tu le chate ho jouse jong, nabonchauva chung uva kipa thu kahin phongin ahi. Chuteng le abanin Gambih ho jong, Gambih department ho jong, department kimkei in hung uvin, phatah in kakin u hi phatah in nei ngohpeh uvin, prayer ho jong nei bolpeh uvin ahile, nangho chunga jong kipa thu kahin seiyin, Pathen in phattheina boh jeng tauhen. Gambih ho jong, alhinglel, avat um kha ding ahi. Minphah dinga kilom, kiminphah lou. Kou dinga lom, kikou lou. Ipi dia kei hetsah lou ham, ipi dia kei theisah lou ham ti i um mai thei u ahi. I um tauva jongle, i kihetthem diuva, avel vel a, chung uva taona kanei ahi. Houlim kaneina chu achom lam tah a, hichan chu kahin sei mai intin, tuhin thilpeh neocha cha bol ding amin, hichun amasapen in Minister pa, tuni kin thempa ipanpiu, Pastor Lal Doungel, Gambih number 12. Ama hi thilpeh khat kanei nom uvin, benu hung in lang, Minister pa, Pastor pa hi thilpeh khat neiu len, ante. Banin, nungah Thithem, Bumul, Ama thilpeh neocha khat kanei nom uvin. Ama hung dingdoh le phante. Amlhom na ngah thei thim. Hung phat le pe taute le. Abanin artist a tunia kilom tah a vahchoi la sahpeh uva, ikinte ho kilom tah a Pathen vahchoi la sahpeh ho. Thangboi, Tuinou. Thangboi. Pathen phatthei naboh hen. Ahivangin Vahneo, Vahneo. Umlou ham Vahneo. Thithem Bumol chu ama le. Hung le phante. Mangcha Sei. Abanin tunia Ahsi Media tuni video eikap u. Thithem umlou ham? Sang, Thithem la. Umlou. Nang la pi di tam. Chapa sa sang la pi tante. Abanin tua hi thupi pen khat. Tuni kin a witness a ipanpiu. Witness tin amani hung thilpeh neo khat kanei nom uvin. Bete nin thilpeh ding chu cho hen lang. Witness pa le witness nu hi thilpeh khat khat hen hel chan phante. Ajo teng le, kin jouse chaiva kilha doh teng le, mipi ho jouse, an neh khom vang chu kibol lou ahitan, chai don khom soh kei diu. Chai don chai chai lou vang chun ini nai kiche thei uvin te. Tuni hi kakipah lheh jengin, kagel sangin marriage hi kilom tah in kitup chet in ichai thei uvin ahile, hiche hi kakipana sangpen khat ahi. Jangkhogin ajinei nia hitoh marriage ahin mu ahile, golvah loupi tah a bol ding. Eijong ipenna thei a pan ding, anu le apa jong panna thei chan a pang ding. Jet le vei a u le nao jouse kou ding. Ankong sem ding, ti ho chu lunggel ahi. Ahin hiche chu um thei tapon. Tulai a natna ipi ipi toh akisei jeh in, hiche chu um thei tapon. Hijongle, hiche umlou vang chun tuni marriage u hi kitup kasa in, hoi kasa in, loupi kasa in, kakipah lheh jengin, Pathen avel vel in kathangvah in, tuchung kin a dinga pan eilahpeh ho jouse u, tucha ho hen lang, houbung mi hen lang, Gambih te ho hen lang, youth te hen lang, Khajih Tampa langa LCC te ho hen lang, chule pute lang ho jongle, ijakai jouse hi, keiho lunggel bangin kanung, kathu nanung nung jeng uvin, tuni hin kin jouse chai thei tauvin. Hichun, nangho jouse chunga kipa thu avel vel in kahin phong in ahi. Seilhinglal, Seivat, umkhan tin, umkha jongle, kihethem mai utin. Ajo kikhen jong teng le, cha tuitah a don diu. Tui jongle tuitah a don diu ahi. Keima phat chu hichan tante, kakipah e. Phat ho, ban ban chan an tolin, kei chan an chai tan. Tun phat ban a chai lou tin. Jou langa thilpeh phat hin lap lou, group khat um dan ahin. Classmate ati, pi mate ati vam holoi. Mo phat chu hin lu vin tin. Amahon an chai chai le, mopa phat chomcha houlimna anei ding ahi. Mipi jouse sun pha. Akam kah nailou. Mipi jouse sun pha. Pathen in damna eipeh jeh uva chu ikam u kah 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 ding ahi. Kipa umin, jaum tah, speaker pu hin, mounu le mopa, pu le pute, nu le pate, u le naote, gol le paite ho nahiuve. Kamin ahile William Baite ahin. Julie hi keiho batch 2013, Saint Joseph a batch khat kahiuvin, class 10 kasim khom uvin tin. Job ol ham kati le, ani ji nei doh na. Jongle job hoitah khat mu kipa umin. Tua kasei nom chu ahile, a first pen a. Ka size vel chu neo mai thei na. Ipi ji ham, kapa neo ji na. Nung neo hi ve vangin, lho kimang e na. Avana kasei nom a chun. Belkang hi khap sagi hin, chi keiho present a kapeh uvin, khap sagi ipi ji a kapeh uvin tile. Cha sagi beh nei ding a kapeh uvin na. Cha sagi nei ting ule, bu nei kikhon khom ba, nei khom na ding uva, belkang khap sagi kapeh uve. Alen kipe le, som bang anei lou mai thei jeh a chu sagi beh nei uva le phai tia kabol uve na. Aban ting le. Diary neo khat jong kapeh nom in chi. Personal tah in ipi jeh a kapeh nom tile, achate min hai kha le tia na. Akijih na ding a kachi kapeh nom in tin. A last pen a, kasei nom a chu. Just one. Genesis bung 1 chang 28. Pathen in amani chu phatthei aboh in, chiphan pung lhon in, nason napah lhon leiset hung dim hen. Tui lah a nga jouse le vachate leiset chunga ganhing namkim chunga hung vaihom hen hen, ati na. Hia chu Pathen in phatthei naboh in tin kakipah uve Julie, we are happy to have you. Ama hi keiho class a dinga aching pen ahi na, abol thei pen, akisonpi pen ahi. Holy marriage a blessings um e. So both of you have taken the first step to get a blessing. So we are really proud of both of you. Keep doing the good works and be a good parents. That's something I want to say personally. Kipa umin, keiho phat chu chan in tin, lungset tah in ching pen o, abel, abu hon na diu hi. Chang personal tah in koi na. Thank you so much. Tun mopan phat mun kilo tele kipa umin te. Tunia hilai a minister lai panpi u pastor pu hin, houbung deacon board ho hin, chule sahlanga, houbung lamkai ho ahin, chule ahung kikhom mipi ho jouse, amasan hilai program lolhinsah a nahung pan jeh uvin, kakipanau kahin phongin ahi. Aban le, Pathen in kanu le kapa damna apeh a, kachung thu sei ding, nu le pa tuchan geiya damna anei lhon nalai jeh in, Pathen koma kakipana kahin phongin ahi. Tuchung koima in vang nang hiche program hi amange ti ding vang, amange ti ding katahsan poi. Aja jouse alungdon ding jong kati, aja jouse vang chu, aja phat le vang chun alungdon ding chu en jong kihe, ei jong kilungdong veve tho ahi. Hinla thil hi hoitah a lunggil tah a kangaito ji teng ahile, thil jouse hi lunggil tah a ngaito ji teng ahile Pathen program ana hi jin. Houbung mipite taona hin, chule keiho insunga taona eimanpi u Anjon kapan jong seitan Reverend pu ahin, Gambih pastor ho ahin, deacon board ahin, khosung mi ahin, chule kanu taona ahin, ka insung mite, kanaote taona ahin, aban kit le monute langa, amaho houbung ho ahin, anu le apa ahin, a u anaote ho ahin, Pathen a lungmonpi um mama jing uvin. Thil hi kangaito ahile, Pathen in keima lunggel khel lampi a thil hi ahin hei in kangaito na hile, Pathen in thil hi ahin hei toh ji teng ahile hin mihem lungngaito toh ana bang ji poi ti hi, keima le keima kigel hahna ana hi, ana hi. Amaho taona jal a hi, tunia hi program chalha ahin, hinla, abana, nu le pa insung khosung houbung mite nataonau asuhbulhit ding chu keini kahung hitan. Keini a hin ima jong hung umpon, hinla tunia kakitepna hon Pathen chun eimalsom hon hen lang, mite vetjui thei le houbung te vetjui thei Pathen mitmu a lamjanga hinkho kaman thei hon na dingin, eiho tunia kakitepnau Pathen chun katahsan honin, kalungngaito hon eisuhbulhit pi ding hi kataona pipen ahi. Aban kit a, anjon jong, hetiken pan, mounu lang ho in dinsah tan, mounu hin nungjui ho, bride, hilai mounu nung hin jui ho, bridesmaids ho. Amaho koma hin anop dan dan chu kho kihelou hi. Atui neh dunga jongle, tola ta keh ngai lou, imasanga ho koma, aluchang ta kong tai ta a, ineh le tui dehset kit ahi amaho koma. Anom anom ahin, amaho chunga jong ken jong kipa thu kahin phongin, aloinu ngailutna jalin, muntin gamtin mun chom choma kona kisokhom uvin. Ngailutna neitah in ahung uvin ahile, ken jong amaho chunga kipa thu kahin phongin ahi. Aban le, mounu a bou seh pu ken jong kanei, moupan jong anei. Thil gan dan dan chu moupa jengin jong avon ding akikhui man lou hi. Kei a ho jong hi afel afel thei uvin tunia hi min hoi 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 ha hoi isah isah lou vang kihe talou, kihoi mel hoi tah hung lengdoh kahi uvin. Kilom tah hung lengdoh kahi uvin. Kaboi lheh jing uvin. Kakihou ji uvin. Eiboi u hi anopna hi kati ji uvin. Chua hi amaho chunga jong atum pen kakipana kahin phongin ahi. Aban kit a ka houbung chankhompi khanglai member ho. Khanglai ti ho hile, keiho hile. Tuchung marriage nei dinga hi confirm hung hi phat na hi khanglai te koma neipeh ding ding, neipeh ro te leiba soh a kasuh ji. Kasuh le amahon jong ipi ipi eibatsah um e, suh kit a eisuh kit u. Ahiala thil kiti hi lungsetna mit a thil in vet teng ahile, ahoilou jong ahoi ji nahi ti kamun, hijongle hiche jouse chu kilungset kingailut jeh a kakihounau ahin, kahomtho mama lheh, kahomtho lheh mama in khanglai te ho nop kasa in, kei a dinga kakhanglai ahung kiti teng ahile, hilai tua kakhanglai chankhompi ho hi, keima hinkhoa kamelchih jing ding, kalungthim a cheng jing ding kakhanglai chankhompi ahung hitan, kei a dinga kahinkhoa kachin jing ding thu ahung hitan, kangai kagelto ji teng ahile, kalung ahel mama jin. Chule khanglai sunga kaumna a hi, khanglai te lamkai hen lang, koi hijongle, nangho maiya bolkhel, suhkhel, tohkhel kanei kha ding um ding jong katahsan jin, mihem kihin, kilhinglou ahin, nalungthim uva, nalunglhai lounau kabol kha um ahile, tunin namang uva Pathen minin ngaidam kahin thumin ahi. Masangin Pu Chongboi koma kakihoulim jing, Pu Chongboi koma, heu nang Pathen het, kei kavangphat ding ahi ti ma bangin, thil kigong ho hi kangaito to ji teng le, ka u koma kasei ma banga chu, ama Pathen het chu kei kana kinep ma banga hi, tunia hi, insung mite ahin, mo lang ahin, ahung kikhom, houbung lamkai ho, pastor pa ahin, amaho jouse jal a hi, keiman kagel lampi a hi Pathen in phatthei eiboh ahi ti kamu jin jong, Pathen avel kahin thangvah ahi. Chukit le, khanglai te ho, katup pen, khanglai te sunga hin, ka um sunga hin jong, keiman khanglai te ho kipana ding ima neokhat jong kabol jou poi. Nalunglhaina diuva thil nangaichat ho jong ima jong boldoh jou mi jong chu kahi poi. Hijongle, kingailut vetsahna in, ken jong envelope neokhat kapeh nomin, Khanglaite lamkai khat, Chairman Pu Honga nei hung lahpeh dingin Pakai minin kahin temin ahi. Kipa thu seina hihen lang thil dang, kipa thu sei, sei ahile, sei ding ngan, sei ding ngan ahin hinla. Loi le gol le kithopi jong tamtah um ding ahin. Mangou Lenpa in, nanghon thu nasei phat, maiya thu, nahung dindoh uva thu nasei phat le, kasei ding jouse, aleng mange, aleng mange natiuvin. Kei vang chu ikipeh ve bang e ti jin ama hin. Ama hi ding hi katet thim ahin. Hijongle la phat hichan chai tang kating, seikhel, seival, avat lang hinla lama le Pathen min kingaidam u hitin, keima phat chan chai tange, kakipah e. Kipah e, mopa phat hung kipe lona e, tu hi ama dinga gollhang le upa akikah lai tah um pet a phat hung kipe e. Tua hi phat achaina inei loi tan, hiche phat hung kichai chai le Youth Department hon nilhah hon kaikhomna um dei jin, kaikhom umna thei dingin pan hin lauvin lang. Houbung le number 14, I den nona Pathen in ti hi isah ding u, isah jou teng ule, Pu Dousei Haokip, Men Department Chairman pan, kilhadohna taona nei ding ahin, chadonna toh, chadonna ding puma taona nei dingin temna kahin nei in ahi. Kipah in program abul a pat in phatecha chan in chai tauvin. Pung makhat makhai ho lut dinga kahin gon thim le, themkhat khat hung kihap be chun hung sot thim diu in. Nang le mipite ho tuchan geiya phat phatecha chai lah jiuvin ken jong kipa thu kahin sei in ahi. Tun Pathen loupina ding le Pathen jana bonchauvin dingin la sakhom taute. Eingailu, eilungset pen u, hingjing ka Pau Pathen, nangin nikho pha neipeuvin, kakipah uvin namin loupi kathangvah ahi. Tuni hin kakichen uvin, kakichensah uvin. Kakichen u hi nangma phattheiboh ding deichatna ahin. Hijeh chun tuni hiche phattheibohna jong chu kahin ngaicha kit in ahi. Chule Pakai, moulang, mounu jong ahung kondohna kho le veng, houbung, insung, Pakai lungthom hao intin, mounu a kona phatthei channa ho jong nangin pe kit in lang, ahin dalha houbung le kho jong nangin phatthei boh ding jong ka taopeh ahi. Tuna hiche houbung le khosung, ahilouleh insung damtheina nang neipeh uvin tin jong nahenga ka taovin ahi. Mihem lungdei hi nangma lungdei ahi jeh uvin, tuni ka kin bolna uva, ka seikhel u, ka bolkhel u, na lunglhai louna ka sohdoh uva ahile, nei ngaidam diuvin jong nahenga ka taovin ahi. Ka kikhen teng uleh Pakai, ngailutna jal a, chadon khomna ka nei diu ahi. Ka don diu chatui nangin phatthei boh in lang, anei jouse, adon jouse a dinga tahsa damna hitheina dingin, neh ding don ding ho jouse jong nangin phatthei boh in tin ka taovin ahi. Bolkhel, seikhel ka nei ho jouse ngaidam dingin, ka kikhen kon uva na min thangvahna ka pen, Pakai deitah Jesu mina ka tao ahi. Amen. Hung tou soso tin, vailhunna khat bol u hitin. Mo jong potdoh kit diu. Tin kikah ma chedoh kit diu le kilom in. Hijeh chun maicham khat Pathen henga, insung mounu a dinga ahung lutna masapen jong hi in, Pathen henga vailhunna hi in, thangvahna Pathen a kipa thuseina keima hin ding kate. Taona nei ute. Lungset them, hingjing ka Pau theng, Pathen, na lungsetna neichan uvin, ka taona ka thumna te ho, phatthei neiboh peh uvin, kinte ho jong damsel in boina imacha umlou hel in chaithei a neikoi jeh uvin. Ka kipah uvin, na min loupi sangtah in kan thangvah uvin ahi. Hitoh kilhon chun Pakai kin kahin jon uvin, hiche lai insunga, adeh in, mounu a dinga jong ahung lutna masapen ahin, tua kipatna hi hiche lai insunga hi ama jong hung khosa a insung mite te ahin, insunga u le nao sopi, insung mite toh lai hung chengkhom ding, hung umkhom ding ahitauvin. Lungset tah in nangman amaho jong kingailu tah le kilungset a, hilai muna hi kipah tah a chenkhom theina diuvin, hiche insung hi abeh in ama dingin nangman phatthei boh in lang, chule aloipa toh inchen ahin sem tah in khan dinga, nangman nalam hinkho a nachin jinga naven jing ding nakoma jong kahung taopeh in ahi. Nei phatthei bohna te ho, chule kaphat te ho damsel a neichaisah nau, nachunga kipa thu kasei uva, malam hinkho a jong nangma panpina, nangma kithopina kachan theina diuva, maicham in neinon in sem, hiche maicham phatthei neibohpeh uvin lang. Chulai insung, chule adeh a, tunia kicheng teni a dinga Pakai, hitia chu lolhinna kipana maicham ahi jing theina dinga nanga kahin lhandoh in ahi. Loupina choina nangma hung chang in lang, kataona kathumnau phatthei neibohpeh dingun, eihouhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.